patient na bithirok di sari kha? Madam ang fungo bono ko sari ka. Inke tak tei serap sa tonggoi tei kol sa sari di no? Okay, ma'am. Bahai ma tong tini? Kior mase te bangi phaire rego. Iko bithirok sai kalang kha male nurse no bo time le riwa no. Nanga ni kana phake